Croeso nôl, rwan Iwan, ti eisiau hatgoffa nhw beth oedd yr her ola yn wynebu yn dysgwyr ni yn y dosbarth? Wel, yr her ola oedd paratoi sgript newyddion ffug neu spoof a'i berfformio fo. Ond yn gyntaf, chydig o tweaks munud ola ac ymarfer. Dewch ni weld. It's dwi angen, isn't it? So it'd be... Ydych priodas mewn trafferthion? Ydy priodas mewn trafferthion? Ydych bywyd chi yn ddiflas? Ydych bywyd chi? Is your life boring? It's going to be here. Oh, yeah. So what are you two going to do then? Are you going to be just like... We're going to be sitting there. I'm going to have a tash on. We need to set it up so it's like, I don't know, we're sitting around a table like a kitchen. But we're going to have time to do something like that. Or we should get maybe the knives and forks out like we're eating like... Oh, yeah. Get more props. More props! Angen gwallt newydd, shampoo, wwer. Wel, sôn am swaf. Ydy, siopio before and then cyn. Shall I write the last one and then we split it? Okay, so then I'll say mae Abertawe newydd sgorio 1 gôl. To me. 2 gôl a 1. 2. And finally... ac yn ola. Did you with your ragologon? Mae'n ragologan solodd, look at I should tell you. Tywed. Alex. Tynwf. Brunt. Is that Phil? Yeah, brunt. Ar y bwrdd gwyn. It's a good word. Brunt. Ar y bwrdd. In Gogledd, in North Wales, brunt means, oh, paid bod yn brunt, don't be cool, but in South Wales, dirty. I think we're going to say, no, you need squirrel shampoo. Ydych chi angen? One wash, just one wash. Ydych chi angen shampoo gwyler? An accident when she turned him into a dwarf. Oh, can you hear? Yeah. Oh, yes. Typical. What would you use? What's the mic? So I'll say, What's my motivation? os. Ysg fi dwi'n clywed rhywbeth mae bluebirds fel sgorio yn 2 gôl ar 1 munud. O, Iwan, oedd swper yn neis, doedd? Neis iawn. Faint o gwch ni nawr? O, ein amser newyddion. Newyddion. O, a'r chwaraeon. A'r chwaraeon. O, gwych. A'r tywydd. Na fo, na i droi'r teledu mlaen. Syniad ardderchog. Reit te. Croeso. Noswaith dda. Noswaith dda. Yn y newyddion heddiw, collodd Bob Pew ei BAFTA heddiw gan BAFTA Cymru. Dwedodd BAFTA Cymru, mae ein camgymeriad i roi BAFTA i Bob yn y lle cyntaf. Enw newydd Bob Pew yw Bob Dim BAFTA. Gaethon ni y paru babi rhif 30 oedd. 35 ddwy. Enw y babi yn Llysiairaig. Gaeth Alex Winters damwain yn Abertawe heddiw. Oedd yr actores o Mhort Talbot, Dau Botcher, roi swyrn arno fe, ond naw mae un corach. Felly, gaeth Cinderella canslo, ond naw fydden nhw perfformio y fairy godmother a un corach. I dewydd, yn sioc mawr, cafod Iowan Talfan ei ddewis i chwarae rwgbi i Gymru yn erbyn Zealand Newydd. Yn anffodus, gaeth ei ollwng ar ôl iddo fe tynnodd lun brwnt ar y bwrdd gwyn yn sesiwn paratoi. Anffodus, roedd Lisa Rogers yn ymlacio yn hot tub tîm Cymru. Felly cymrodd hi a'i le yn y tîm. Diolch.
Diolch. Dewch nôl ar ôl y legwyl I clywed y chwaraeon a tywydd. Nos da. Hwyl. O, oedd hwnna'n ddiddorol, Diddorol iawn. O, wel. Iawn, o, hysbysebion nhw. Be maen nhw'n werthu rwan? Shampooer! Ydych priodas mewn trafferthion? Dim byd. Dim byd, yma. Dim byd, yma. O, mae'n mynd yn nerfau fi. Yma. O, ti. Ydych bywyd chi yn ddiflas? Da ni wedi coso blin. Chi'n angen... O! Son am tic. Chi'n angen... Siampw wwer. Cyn siampw wwer. Ar ôl siampw wwer. Siampw wwer. A newid eich bywyd. Syniad atho chi. Be ti'n meddwl? Dwi'n meddwl bod ti angen siampw wiwer. Help mawr. O, beth sy'n digwydd yn y chwaraeon, ti'n meddwl, Ioan? Dyma nhw. Chwaraeon. Dwan, pst. Noswaith dda. Noswaith dda. Alex, dwi. Dau dwi. Dwi gweld I hyfryd. Diolch yn fawr iawn. Y sgôr ddiweddaraf heddiw yng Nghaerdydd yn Stadiwm y Millennium, mae Tîm Gymru yn ennill o hyn y bryd yn erbyn y Crysau Dion o 70 I 0. Newyddion dda. A nawr, draw at Alex am y tywydd. Diolch. Pleser. Mae tywydd yn gogledd Cymru. Mae hi'n bwrw glaw a gwyntog. Dau. Diolch. Nawr, pêl droed. A mae Abertawe yn chwarae Caerdydd yn y Stadiwm Liberty. A mae Abertawe newydd sgorio 1 gôl. Alex. Wir. Nawr, mae'n amser ragoligan y tywydd yn De Cymru. Mae hi'n wyntog a bwrw glaw. O, esgusodwch fi dau. Dwi'n clywed rhywbeth mae Bluebirds newydd sgorio 2 gôl mewn 1 munud. Dau. Diolch. Croeso. Nawr, esgusodwch fi, dwi clywed rhywbeth. Mae Abertawe newydd sgorio 3 gôl mewn 30 eiliad. Alex. Nawr, mae'n amser ragoligan y tywydd yn golllew yn Cymru. Mae hi'n bwrw glaw a wyntog. Dau. O, esgusodwch fi. Esgusodwch fi. Ia, mae'n wych. Dwi'n clywed rhywbeth mae Bluebirds newydd sgorio 5 gôl a mewn 5 eiliad. O, dyna chwyban olaf. Dau. Diolch, Alex. Croeso. A nawr, nôl I Stadiwm yr Millennium, y sgôr terfynol yw 70 I Gymru a I Zeeland Newydd 71. Mor agos. Ac yn ola, dyma'r Alex gyda'r tywydd. Mae tywydd yn dwyrain Cymru. Mae hi'n bwrw glaw ar wyntog. Dau. Diolch. Nos da. Nos da. Wel, oedd y newyddion a'r chwaraeon yn ddiddorol heno, Diddorol iawn. Ti'n ffansi o paned? O, paned, peth. Te to coffi? Na, gynta, dwi'n mynd i'r siop i nôl siampw wiwer. Hug! Joio! Barod? Hwyl
Mae'n ddoniol iawn, hilarious. Yndyn, nes i chwerthin lot. Rwan ta, beth am ni'n cael egwyl bach? Ewch i wneud paned i chi'ch hunan a welwn i chi mewn rhyw 2 funud os da chi'n byw yn y gogledd neu 2 funed os da chi'n byw yn y de.